Moin tosamen, ik bün weer de Harm. Un vandaag speel ik weer LS17 op de Porta Westfalica 3.1. Ja, dat is so wiet. Wi köönt endlich losleggen mit de Röven, wat ik al vör veer Delen wull. Un zwar legg ik jetzt mit den hier Kuhknöppel dor los, so. Un zwar blots mit den. Aver dat hett en bestimmten Grund. Wo mutt ik denn hen? Na Ölben mutt ik hen. Oh, ik mutt eerst noch even wat opschrieven. So. Sünst vergeet ik dat. Dat ik op 43 Gaste hebb. So, wi mööt jetzt Acker Ölben finnen. Ja, Hunni, du kannst leider nich mit. Hier is Ölben. Dat is nu blööd mit de. Ik fang denn mal hier an, wa? Aver eerstmal will ik mal kieken. Da, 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 da. Ölben is fertig, ja. Torügge. Dat is al blööd mit de ollen Hauptstraten. Eerstmal wat anners. Automatisch. 2,9, ja. Ey, dat passt, ey. Dat is ja egentlich blots Feldarbeit. Aver dat bruukt wi nu ja, bruukt wi ja gor nich egentlich. So. Un so. Genau. Drin bün ik, ja. Los geiht. Juhu! Oh, egentlich mutt man ja Pflegebereifung hebben, ne? Aver dor kiek ik mal geduldig över weg. Oh, dat sünd jedes Mal dree Riegen Röven, de in Wirklichkeit kaputt weern. Nee, veer Riegen sogor. Ja, mal sehn, villicht besorg ik mi noch mal so'n lütten Trecker mit Pflegebereifung. So, jetzt fein üm den Pieler to. Ach. Sauber. Ja, de do ik alles bi mi achtern op de ene Weide kippen. Un denn luer ik geduldig, irgendwann kummt ja mal 'ne gode Nafraag un denn warrt dat verstuurt. Dat heet, dat mutt ik immer genau de olle Riege drapen. Dat is ok gor nich so eenfach. Ah, eerst mal een wat drinken, Entschuldigung. Mien Chirurg hett mi vertellt, ik mutt 3 Liter Water an'n Dag drinken. Aver dat krieg ik hen mittlerwiel. Hauptsaak, ik mutt noch de ganze Schrott hier nich mehr so maken. Na ja. Ja, dat Affohren warrt doch 'ne Nacht- un Nebelaktion. Weg mit will ik hier vandaag noch hebben. Wie is egal. Aver irgendwie. Ja, dat erinnert mi immer irgendwie an Rasenmähen. Ja, harr ik dat nämlich längs maakt, ik fohr ja jetzt quer, harr ik dat längs maakt, denn weer ik dor mit den Stratenverkehr dor trüchkamen. Un dat is ok ja kacke, un wiel hier kene PKWs fohrt, kann ik de Straat hier nutzen, as ik will. Oder ik wessel glieks naher de Richtung, dat wull ik mal sehn. Dor mutt ik nich so oft dreihen, wenn de lange Siede fohren. Dat is weer, wat ik jetzt verkehrt seggt heff. Ik heff seggt oft. Dat heet faken. Heff ik weer dumm Tüüg labert. De olle Melodie, de geiht mi dörch den Kopp. Mutt de ganze Tiet al överleggen, wat dat is. Also bit jetzt glööv ik, dat is de spaansche Nationalhymne. Aver ik bün mi noch nich seker. De Nationalhymne is dat, ik weet nich seker. Also. Ah, hier is noch den Dreih kregen. Na, ik glööv, ik wessel doch foort mal de Richtung. So, Platz genoog to'n Dreihen hebbt wi denn hier. Un achtern is, glööv ik, en Sandweg. Dor is dat egal. Un wenn wi dat nächste Mal in de Röven gaht, denn köönt wi denn hier Krutslager un de Rövenernter tosamen dran laten un denn geiht dat ratzfatz. Glööv ik. So, ik mutt jetzt mal even achter de Röven an hier. 43. Dor, nee. Dor will ik hen. Den gelen Punkt dor. Den bruuk ik jetzt, genau. Wo is he? Oh, he kummt. He kummt. Ah, ik heff de weer nich open maakt. Een. Schufft de mi foort de Hänger weer weg. Oh, he dreiht jetzt weer. Man hett mi vertellt, wenn man de ganz na unnen leit, is dat eenfacher. Dor bün ik ja nu gespannt. Ja, dor kummt dat sülvst rut. Nämlich gor nix. Ik weet, dat dor wat in is. Du büst nich los. Hier, dat is ja immer dat Arge. Dorüm do ik dat nich direkt in de Seimaschine infullen. Irgendwie funktioneert dat all mit den ollen Trigger nich. Hier seht ji dat. Oder mutt de open ween, de Hänger? Nee, egentlich nich. Kann de ja mal open maken. Oder ik mutt tatsächlich weer anfangen, mit Big Bags to arbeiden. Tatsächlich, hett dat doran legen? Anschienend. Dat vergeet ik immer weer, dat ik de open maken mutt. Sünst krieg ik Probleme. een geiht noch. Ik weet nich. De prahlen alle von dat Ding, aver ik finn de gor nich so doll. Ups. Aver dat kann ok stuur genoog ween, wenn mit de Trigger so hen to kriegen. So, jetzt hoop ik ja, dat du so wiederarbeiden deist, wenn ik di instell. Ja. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, ik glööv, denn kiekt jo an'n besten den nächsten Deel an. Ik gah jetzt weer hen to hier Kuhknöppeln. Bit denn, winke.